dibuka dulu josi galang dan bagurau-gurau lagi to dengarlah dendang malam kini dengarlah dendang malam kini Tuhan Neni makin dibamai walau badanlah kurang sama lero dan bagurauan seayuh aduan naik tuan seayuh olah dindin naik dimakan ngebamai singgalan tadangan tuan urang baban lehinggo jalan urang baban lehinggo jalan tuan noi dima nan painjo hati rusuan oi nan tinggalkan yang tak makan tuan noi dimakan gemalam Sultan Saidi Ramli Galang mangayam tadia di halaman mangayam tadia di halaman tuan noi dima tanggapati dape diulang nan bedo mungkin jo janjian nan bedo mungkin jo janjian tuan noi kan bangai di singgalang iko lagunyo nan sairi yang salong jo dendang nan sairi yang salong jo dendang tuan noi dima barakalamu nembang nangko manantiri malam kini manantiri malam kini tuan noi dimakan membabai ini ombak akan lagi datang elah capek mulu malamku biasokan jamiko juanya ombak adalah diagam nampela lupo bagurau yo cimbago talang kita bagurau di udaro nye ombak dende di udaro lah dindin
Dudu adi sesek ini ombak di SDCT jadi orang tua kok kajal leher soka indah lemah usaha janji di karang jual lalai nampe janji di karang jual Kurang lintau pai basiang nangka pulang dari sanjo iyo rumi baten gang surang kamang lahun tuang kadenai bau kamang lahun tuang kadenai bau Rami pasanyo lang rambatan Rami dehan na mudo-mudo Dahulu asarang tanyokan Tinggi nan kayo nan kapaguno Yola nan kayo nan kapaguno tanpa cando danau singkaradi ye dari simpang balai mana ngini kasau nanjo ato manda ngakabela kadiungkai manda ngakabela kadiungkai geser kain dalam payo kumbu kandanyi ombak sama lama nangko koe pa anton nambela rusuh kandakan lagu sama lam koda arista lah mancogo sama lamko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadak pacinto talang sarweh khususnya pancinto saluang lendang Cipago talang. Dusana hadir lah tibo bantu share dulu ke grup-grup Facebook Nanado. Amboyal Malai ado Aai Cimpago ado Alga Utama. Nangka mengawani dun sana samalam nangko 2 jam kamu ko tentunya dun sana selamat malam kesadolahnya Maete minta lagu Cik Ratok Padang Gantiang dari Simpang SDIT Gorang Agam. Ma Effendi Lutan selamat malam. Marnis Bogor hadir. Pak Zulfami Suhaimi Kamang Sayo selamat bagabung bantu share ke grup-grup Facebook Manado. Pak Anwar Effendi nomor adu di Sumilasi Jorombongan Rakuto. Muhammad Rafi Habib selamat malam. Mak Zainal Effendi Basli Ananda bantu share di sana adalah tipe jangan menonton saja, bantu bagi-bagikan serta ikutkan like dan komennya. Lasuabana di sana lanjutkan taruh udah Kasmet Santoni salam kenal dari kami Solanena Cipago Talang. Pak Zulfami Semi Kamang Sayo selamat berguru SDCT semoga lancar dan sukses amin ya rabbal alamin. Novi Arman bantu share udah selamat bagabung udah Putra Perdana waalaikumsalam selamat malam sanak peguru SDCT semuanya. Selamat rek pendusana Bukit Tinggi hadir Boyal Malai di Bukit Tinggi udah kini itu layuan lahka Pondok SDCT. Izen selamat malam Zaki Malai nasib rang penendang Cik Ni Bu ya. Pak Irzon alias Pak Anton Lapau Kotas selamat malam Basa Skato Mak Basa Suayan Boyang mana lah nyombak tu Malai dari Layah Skato. Selamat malam Mak Basa Skato atau Layah Skato. Rampagurau Nenelok Waso. Selamat malam Pak Zulfami bantu share Uni Eni Watisila. Selamat malam. Udah Depisar Caniago waalaikumsalam sanak peguro sadonyo. Pak Hafizon Muhammad Nur selamat malam Namarado di Kuala Lumpur Malaysia semoga sehat-sehat selalu. Udah Arista waalaikumsalam selamat bagabung dah. Aswir Datuk Mangkudun Sati selamat malam.
Pak Haji Ramli, salam Bu Haji Ramli hadir, bantu bagi-bagikan cek Pak Haji Ramli. Ini wati sila lai buliah kapuan ni buliah pitaruhayah cek malai kecek udah bahasa skato kok kurang gunjainya dek kami tolong diudah semperonokan. Udah Arista, salam dari kami perantau DKI anak Payakumbuh ata. Bang Alek ko merupakan manusia misterius. Lah tipe di kampung ndak namu mencogok takwik kane potret. Mungkin beliau kalau di potret atau masuk ke kamera SDCT hilang pirek. Pak Windarwin alias Nyombak, kalau Nyombak biasalah lusuh kane ambok anak dendang ya. Pak Samsu selamat malam Pak, telambe apa kini Bu? Ya Pak, telambe dah ada nak timbo dah uliah. Firman Long Siti, Assalamualaikum, waalaikumsalam. Uni maaf lahir dan batin uni untuk semua ya. Dengan ucapan yang sama kepada Nusana SDCT kesadolahnya. Uci Amelia, selamat malam Uci. Arista lah mau bagikan ke grup-grup Nanado di FB Ambo. Mandamam-damam seketek, damam kapareh ha nama gurau dia ya. Assalamualaikum sana, selamat malam sana ambo kesadonyo, khususnya untuk sahabat grup Saluang Cimpago Talang Kecek Kamanse. Udah Putra Kelana, selamat bergerak SCCT Bogor Monitor Unis Selawati, salam hormat dari anak rantau di Purwakarta Jawa Barat yo. Alhamdulillah malam kini kami sejalan jo Singo Lalok Singo Berantai alias Tigo Spilin Bakandak Banda 10 Tatompang di Jun Pantun Banda 10 udah Arista. Mengkuto dunia sore malam bantu share bantu bagi-bagikan ke grup-grup Facebook Nado. Sukses selalu SDCT. Wan Umar, selamat merdeka, salaman merdeka. Waalaikumsalam dari Malaysia. Zura untuk Mengkodong kirim salam untuk Mak Katik Maju Indo. Narobudi Payakumbuh hadir. Waalaikumsalam. Selamat malam ya malai malam lo wali gak baanya penonton awak. Iya situ-situ saja ada apa gerangan kurang sehat ibu takanya Bu. Iyo Pak mandamam Pak mandamam. Nah mandamam kita coba juga 2 jam kamuko, mudah-mudahan banyak hadir. Ya, mudah-mudahan baguro semalam kini ko habis pagi lah sehat andaknya. Udah jali saya malam dah jali dia dulu ka Indang Payakumbuh. Indang Serenti untuk ada pisar Caniago. Ya waalaikumsalam Wan Umar. Kami
spesial mana untuk nyombak semalam kini. Diputar lengkok baliang-baliang. Diagih dulu. Piaman laweh permintaan mak katik majindo. Talambek seketek mak kabe. Diagih dulu. Kap. Piaman laweh. Udah mus bintang. Sadi yang alang bingung. Jadi alang bingung sikiki ya. Yo. Yo udah mus bintang. Bantu bagikan sanak lelaki pun baru datang. Piang mana lawe dadakan duangkan damakati. Biarlah kami makati mandendangan. Ay biarlah nyo kami makati. Elah mandendangan. Antala apola apuna bapanya kiola oleh makini ubenan akan dua makina mandamam. Ay makila di ube makati makin mandamam. Pia mana lawe makati oila sama lambo. Lacuku yang tidak ngacame dalam tanah ria mambau. Walai ria mambau makati oila majoido. Barale urang dan kandung oi di piama.
malek ya bana ya pulang kampungnya anu ayu misterius bana takut kanai koda STCT beko habis pirek tu udah mau Jaramli perbatasan Timur Leste selamat malam Mak Predi lu tipu le dong mak Bukit Bunian cek bekonanya Pak Hafizon Muhammad Nur dari Igon Malaysia. Apa kabar Pak Hafizon Muhammad Nur? Sehat-sehat taruh hendaknya di Kuala Lumpur Malaysia. Rangkuki api randanglah kopi baunya sampai tapi jalan putra perdana di menyoki nikah tapi jalan. Makasih Makati. Allah sesuai cincin di jari lasana ngati onde malenggangkan de makati di menyoki di tolongan Allah diranda mangko digili yang kukunya kete ado pulonan nagada putra perdana lagu nani kowe diminta ayo. Terima kasih Makati 50 bintang. Banyak galembe onde pado daging yang banyak awak onde langkamaranda onde tua reda putra perdana sansai badan. Maaf cikgu dah sempat keselipet putaka putaka kalau saja besok harus hadir di sekolah. Itu balik salah Iun lambuk hati kami. Rangkuki api buah kopi tampanan dari lereng Pandakia onde tuan lagi pandai
Maka tunyo bukit api permintaan udah putra perdana. Kama digeser. Ata udah alwan ria kalau mek tibu indak baada bantu bagi-bagikan ke grup-grup Facebook nanado. Dia dulu Kak Indang Serenti udah depisar caniago. Jangan lupa kasih kabaurak bu ya. Mak pulut kabaurak sekali jo kasih. Wel ni argumenti. Ada mem kapareh awak nak sana. Damam kapareh tolong support jo bintang malam kini. Tu ketidia Mak Sati ba ceritanya karena malam minggu tinggal hitungan jari leh. Ya Mak Sati ya. Mak Sati, Pak Wirdi, Pak Arimo Agam, sadualah nanti lingkuang. Ya tu SDCT semalam kini. Salam dibaca dulu pesan dari Pak Zulkarnaini. Assalamualaikum, selamat berguru SDCT. Semoga sukses sampai selesai. Amin amin rabbal alamin. Salam padu mamak pecandu talang saruih dan cinta salong jodendang. Marilah kita parek jalinan silaturahmi di antara kita berdusana. Konyo Pak Palu jalan serianya mak gawai. Saya satu bagurau semalam nangko jarek dirimbo indak menyanai balam sangka lalapeh pulo. Nak dua pantun seri yang kolai buliah badan bakandak tolong bawa lagu intan berjalan seorang kor. Cak bana dia wak bakilek jua nak dendang. Itu. Balam sangka lalapeh jarek dirimbo indak mengenai balam disangka lalapeh pulo. Nak dua pantun serian kok lai buliah badan bakandak tolong bawa lagu intan berjalan surang. Kau rancak bana dan diawak bakilek jua anak dendang. Udah Frizal Jali, selamat malam. Windra Maurak Langkah Ciaai. Hei kemurak langkah sekali. Afiu Cianjur Jawa Barat hadir. Salam rahayu. Yok. Pak Win Darwin selamat bergurau orang Kota Tuagam. Udah putra Pepe Kusui. Salam dari Bang Kinang. Wanri Windra ya. Ya. Udah Wanri, udah Windra. Mantap sana ya. Bantu share agak flu barek wah. Bintang perati target 2,5 bah cara itu. Banyak mana makan daging kurban ya sampai parau saro. Ya, sebalun rayo mau jaramli. Alati bolo flu ko damam ko pareh wak deh. Ya, diminum air putih lo. KM Putri Safri lai takana jo Pak Igon le bu ye lai. Pada takana jo Pak Igon yang berada di Kuala Lumpur Malaysia. Takana bana le siap Pak tuh. Pak Igon, Pak Hafizon, Muhammad Nur Hafizon Muhammad Nur. Banda 10 saja kami semalam kini. Sarifaldo terima kasih 75 bintang. Pak Igon, lai sehat-sehat Pak Igon di Kuala Lumpur Malaysia. Kandakkanlah lagu lamo Pak Igon tak mencogok. Udah Harmen Malaya nan sedang berada di kampung gini. Tadi berfoto di Bontoroyo. Mudah-mudahan Se40 hadir ke Pondok SDCT. Selamat malam udah Harmen Malaya. Sehat-sehat terus segeh-segeh. Araur-raur lah kalam panjang. Jangan lupa singgah ke Pondok SDCT. Rato Bainar Ciania kece udawan Riok Darwin Skumbang Nurmalis Nur salam dari Jakarta Uni semoga sukses taruh ini yo udah putra perdana ye taruh kama diputar lengkok baliang-baliang. Hah? Betul harus speaker. Koto tua ketabian cik dah ya. Kau nak dapat kan nak dah malam kini bersabar dah dulu. Alhamdulillah Pak Igon sehat yo. KM Putri Safril orang kapa benar. Harmen Malaya sibuk kecinta Harmen Malaya. Ya bantu share balik. Cek.
dade pisar lacaniago asaba-sabanan dua sayang menunggu lalai saratui bintang dahar men malaya lah tibo komada bangalek edima nang dua kelatasan kuinyo yo Paigon tetap semangat malam minggu bisu kita kabagoro semalam suntua mulia Pak Igon maisi ketidiang conan biaso jadi KM Putri Safril itu nama beliau Pak Igon beliau dulu sempat aktif di Salonenang Cimpago Talang sudah tuh menghilang tanpa kabar hari ko beliau hadir kembali selamat bergabung kembali Pak KM Putri Safril alias Pak Igon bakawan mana jo Pak Muhammad Nur kawan mak satim Aina nadia gian dema indah sirenti lalai kasiria langko onde sudai konde dah kanda amasati danakan ajo kawan-kawan asal basaba kandua mananti lalai kanda ananakan dua onde kami bao lalai asa janasa lama nantikan Oi iko lagu neda intang sirenti lalai untuk parintang neda hati nani bolalai untuk parintang neda hati nani bo Oi batang tubuh neda dape diganti lalai oi nan parangan neda di mato juo lalai oi nan parangan neda di mato juo Dudua laudan deda oi dinan are lalai indang sirenti deda namonyo lagu lalai indang sirenti deda namonyo lagu oi lah di kocong deda di kabe are lalai sayang kakan dua deda oi dalam juo lalai sayang kakan dua deda oi dalam juo Lati bintang dema dari bebek ai lalai raso kacega dama macigu samalam ko bangale raso kacega ala dama macigu samalam ko biarlah kasih aja bangale kata bangkalai lalai nampok ko janji batapatilah samalam ko lalai nampok ko janji batapati samalam ko terima kasih Bang Lek 500 bintang Pambaya dando di bangale kasih ai lalai oe de laru de ai jo janji bangale sayang apa bilo bangale basampean oi kami tunggu kasihanan
tunyo ha indang serenti permintaan udah depisar Caniago. Terima kasih Bang Alek 500 bintang. Dusana kami na lain karena baguros malam suntuk kita tinggal hitungan hari lain ko ado dusana kami nan lai berlebih rasaki ko ikhlas ya dusana ko intinya silakan kirimkan ke nomor ketidiang nan selalu diri di Masati diagia dulu kasih relangko sudah tu intan bajalan surang. Request cik bu dendang perasaan tak kurang di rantau bu kau untuk pau hati kami di rantau kecek Pak Igon KM Putri Safril puni ambo request cik mudia suak ya Bulia takkan naju nagari pasisia ko bu ayo Pak Igon salon nena cipago talang bu ya mulai kirim 50.000 dari Zaimur Puncak Pato Singgalang Oyak Kapua sampai ke mana ka gunjainyo tu Mak Zaimur Singgalang Oyak Kapua Afrinal Andra bantu ser Pak Wairi Fanakim siapa nama adik pakai kerudung ya mah adik pakai kerudung Tak buat kata isin. Tidak. Tidak kayak gitu. Itu botol segala. Oh, masuk ratok perasen cik dia ratok perasen sehat selalu ya Bu ya amin amin Pak Igon berkat doa bersama Pak Igon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Yusman Guci Dusana Ambo selamat bergurau di malam suntuk ko Dusana Ambo minta lagu Ratok Tanjung Sani cek Dusana Ambo. Udarmen Melaya ko minta indang pe kumbuh walaupun nanya aja lebih ko balik. Serius tanyo Bu Yel bapo caronyo kirim bintang maklum Bu kita orang awam. Ada tombol bintang di bawahnya Pak Sawali. Di bawah komen aku kan ada tuh tombol bintang warna kuning lah kalau ada apa yang tombol tuh tekan situ beku tunjuan wak caruana Bang Zul Baguro semalam suntuk itu di mana lokasi ini ya tetap di Siko udah Bang Zul Bang Zul Baguronya tetap di Siko tuh biasanya Mama Zaimurnya ombak tuh selalu hadir di lokasi itu Mak Rafisal KB sehat selalu Bu ya amin mudah-mudahan kau berkat doa dosa anak kita diurak janji ke tahun baru ya bau buang goro semalam suntuan dalam mulai marilah bersama-sama kita pasokan untuk misi ketidiang Mak Sati minta lagu Cie Mak Banda 10 tuh bantu share ditolong pasamo-samuan oke Mak KB Beko di Cibuan jadi itu informasinya kepada dosa anak kami nan lai barasaki kadang ketek di tampuang sajo kamu lo lah Kak Sultan suara lai tadanga ya 168 monitor rekan ya Mak Freddy kita mungkin beliau sedang sibuk untuk packing karena keberangkat besok pagi jadi Mak Sati dia dulu kasirih langkok Mak Sati juga Mak Ari Muagam meminta kasih dia langko biarlah kami nabad endang Mak Sati bana samalamku kan dua membariaro kami lari tangan-tangan janji pobilo kasampayo ondela Mak Sati den tolol ko banakan Mak Sati di malanyo kini olalay kini bamain Rancarananya kubutan juang tampanan dari Kubang Putih Babelo jalan kaki ladang papasan dan naik kanan kandung usah dia jamakan siria cara jual sapa kota gamang tolonglah sampaikan ondela sampaikan kandung di manyo kini olalai di mabamain dikunya siria sakapua digato pinang saule talata dalam carano bungo
kandung di manyokini olalai di mabamain Bagurau samalam nangko la tanpa lauda madi damadi sultan mantari laika cegak penyakit ko dek la mancoko udah kini dapet kau pe samalamku onde la nang kanduang oi tolong la bamain nang kandua tolong la rayu kan tolong la yakini bamain dahar men malaya bakirim bintang 50 au kasi ai di mano kami datagama kasianan sadang tabangkalai paila tabangkalai mak tolong labanakan kandua di malanyo kini mengasati den samalamko dua masati elo elo jepawit di samalam kini barakallah muka mampu bagura bacan do kini onde maola oi oi dapela kalua baru kalua maola kini pasam subatanyo sanjo caku Rami pasannya penyalayan Rami menjalang tengah hari Rami menjalang tengah hari Taraga dipangakan Kalau orang mengamehi Kalau orang mengamehi Tolonglah sampaikan Ondelah sampaikan Kandung di mabamain Olalai di manyokini Ali lagu lakanan lain bagura samalam nako mambana awak ayah batin anjoinyo jadi sabuyu onela tuanai tolola banakan narayu adi malanyo kini nanakan doa tolong banakan main katurun permintaan udah madistan mentari Pak Zulkarnaini ku iyo lai barek sapiku ringan sajinjang kita marilah kita bersama-sama kita maisi ketidiang mak sati kita buat saja tangguh rapek ndak dia tong kadang juga keteknya pokoknya masuk ke sedolahnya itulah himbauan dari orang tua kita mak gawai Nambarado di Palu. Terima kasih udah madis komentari 100 bintangnya Pak Armen Malaya 50 lai bintangnya tertanda SDCT udah dan pilihan selama malam babang alek ai baka banyak ai itulah Pak bang alek kui kalau kelebihannya pulang kampung ndak mengabar-ngabar sudah itulah nampak saja di Jawa takut kan potret beko ketahuan itu nampak alek tuh jalera suka indak janji babuek jo tahun baru lo lah ya tahun baru lo janji jo ai lai tahun kini letak kecil gua diagih dulu Ka Intan Bajalan Surang permintaan Pak Zulkarnaini kita atau Mak Gawai Nambarado di Kota Palu kepompong lagu maula Uni Susi mungkin Uni Susi kalau masuk nak setiap permintaan Uni Susi itu selalu membawakan lagu datu lagu daun itu main keturun nah patangku babuan lo sebelum itu bawakan lo Asia ai bandai sampai kumbuh ya sudah iko ya udah Armen Malaya ya Putih sirojo obabe kandai magawai bana punyo pamenan magawai bana punyo pamenan Oi sadang kasih
Dia ge dulu kaindang payo kumbuh permintaan udah Harmen Malaya. Sia ai bana lagu anak boleh cikgu satu di lagu nanikor. Sampaikan mana dia ai ke gunjenyo. Udah men bana di ujung pantun ai. Baimbuan mah udah men bana. Ya pakai lo bananya. Udah men bana di ujung pantun. Lambui tarikh Bu Il Malay ya. Kau dilambui-lambuin sadolai. Lagu Pak Uji Parasayan. Pak Zulfami Kemang Sayo. Alai masih di Siko Pak Igon. Jo Pak Muhammad Nur. Hafizon Muhammad Nur. Lai masih di Siko Liau Kolah. Ya dikisai mak gawai kan. Damam-damam seketek dah. Lai sampai bintang 2,5 bekonta lai segeh. Indang payo kumbuh permintaan udah Harmen Malaya kesana di kampung tau di ranah bundo semalam kini. Kunyoan. Ikulah indang payo kumbuh karangan anak muda karangan anak muda oi nalah patuy hati ko rusuh awadi bari angin sarugo awadi bari angin sarugo sarai badaun indah doba bedonyo leso para urang bedonyo leso para urang carai batahun indah doba bedo baralie katangan urang bedo baralie katangan urang denai nan indah laika mau pe weko banan ko laika jadinyo weko banan ko laika jadinyo biarlah jauh walaupun dake udah kadenai karena juo damen kadenai karena juo sari lama makan jo sagurang anak mudo makan jo anak mudo wenan basa badenai dahulu jikonyo unggong batamu juo jikonyo unggong batamu juo indah kaladang indah mela wekonyo capo dipupu ajuo wekonyo capo dipupu ajuo indah kadatang indah mela wedi disabui juo di batin damen disabui Tadanga suaro rasa limpe batana tana mandangayo batana tana mandangayo oi ati melaba
udah harmen Malaya titik lah matoy. Ayo. Jadi Bang Alek dalam mukia janji lah tibo di ranah bundo. Celik lah. Jangan sampai ndak kemari damen. Jangan sampai damen ndak nampak di kamera SDCT. Kau aja samo jo Bang Alek. Atulah left pulo menyubarang. Iyo bara kalambo hati kami itu. Semoga SDCT semakin jaya di udara. Pau be atirang rantau rindu jo kampung. Pak Igon nomor rekening, itulah disamean. Tuh nomor rekeningnya. 554201027921 BRI Yelmi Idrawati yo Pak Igon. Pak KM Putri Safril salam ke Pak Muhammad Nur. Semoga SDCT selamat malam Mak Sultan salam baguro. Ndak keluar mintu susi Jawa doa. Jangan ibu-ibu bana adek manis ambo jadinya menangis ambo jadinya adek batu di sana amboko. Ya nanyakkan lagu dah ni lagu dah lah nanyak tadi ni. Ya. Marendang kopi duduk di sisi beliau tadi. Di Mafriajo assalamualaikum selamat malam Cimpago Talang awak dari Medan lain monitor minta lagu cik ni Suayan Melengge awak orang Suayan. Tuh. Mak Satyambo, Mak Rimo Agam, Pak Wirdi, Pak Anton Lapo Kotas-Kotas lai kok mencogok malam kini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kelambek monitor ambo Bu Yel. Tadi lai adonan di kerajaan skete. Semoga SDCT tetap sukses dan terus udara dan tradisi Minang tetap jaya. Amin amin. Madatua Tan Marido. Semoga doa Madatua diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Maaf dia di magurau kok dia udah harmen. Kita bagurau di rumah saja dah tapeknya di Salimpe Kecamatan Lembah Gumanti Kabupaten Solo. Apa tu ni Yanti Suharmen ya. Udah Harmen Malaya insyaallah Bu Arista sebana mantap gurau malam kini kok. Jadi udah Harmen Malaya jangan sampai ketinggalan jo Bang Alek ya. Bang Alek konyo mengicuh kami ya. Latibo di ranah bundo indak singgah nyodo bara jo itu. Sebanyak ko do sanak Bang Alek surang namo deko. Bara jumlah bintang awak dah Alwan Rial 1225. Ayo banyak target awak lah 1000 bintang lagi. Diagih dulu kaparasian ni duit. Hilang tukang salon lu. Ya. Oh, lah penanya lagu ni. Tadi lagi di toko buku. Pai membeli buku anak gadis untuk sekolah. Pak Samsu, ndak minta lagu Kak Sultan kini domah. Santa lain apanya mas sesak orang konyo sesak lo nah. Lagu Ratok Bainar ya, salam dari Bang Kinang ya. Ratok Bainar apa lagu awak le ai? Ado buki api lah nanya. Cepat ambil lado. Koto tua caru aku nenyu-nyu sih ngah. Maik keturun sama udah madi tadi ya mak pulut ya. Maik keturun. Lagu Paraseni duit Pak Uji Ramli. Iyo babayo lagu ko dia. Babayo bapo ko dawandri. Bang Alek patah hati. Ya, Bu El Malay mano mak sineti mak gawai lah rinduan. Mak sineti pila pola rujuk. Petanggu yo merando. Ini lah rujuk lihat lamona mak gawai pulang tu mak rujuk walau lihat. Lah makin alih sajo sainyo dia ai mah kece mak katik majindo terima kasih mak katik majindo. Maaf dia di magurau ko dia di rumah saja dari Salimpe Kecamatan Lembah Gumanti Kabupaten Solo. Selamat malam Pak Wirnawir Kamang sayo jam tangannya cakep kata Bang Alek. Yu titi ayi matu awak menangasi ai badendang. Itulah dah cak diturik ke lokasi dah supaya nak menangis udah pendi. Semoga SDCT semakin jaya di udara apa ube atirang rantau rindu jo kampung. Selamat malam Mas Tan, salam bagurau. Samalamko kece udah putra perdana. Jan ibu-ibu bana dia menangi ambo jadinya dia batu dusana amboko. Ya naikkan lagu dah. Di Marfiajo assalamualaikum Cimpago Talang awak dari Medan lain monitor minta lagu cik ni Suayan Melengge awak orang Suayan. Tu amak Datuk Tan Marido selamat malam udah Harmen. Yanti Suherman apa tu ni apa tu Wanri lagu awak Bainar atau Bainar ya. Alek patah hati barangkali malai yo celik ada mak katik tibu di kampung halaman ndak ada singgah.
1225 boya tu bintang awak. Mulailah ni lagu le tu. Itu sabar lu merokok tukang salon stek lu. Awak pecandu gurau boleh tiap malam pai gurau. Dia nama awak Damen Carano Kurai. Tigo luak kenal orang Joambo dia ya. Udah Harmen ya. Dah pagurau dah ya dah boleh dah. Kita pagurau tiap Selasa, Kamis dan malam Minggu. Udah cukup duduk di rumah saja, duduk manis, bisa menceliak kami lewat udara. Siaran kita kok 2 jam tak putih-putih. HP tenang seperti dan udah saksikan malam kini. Udah Harmen. Salam kenal dari kami Salon Dendang Cimpago Talang. Nah, jadi itu informasinya ya dah. Pecah montir lagu Ambo Pak. Oh, pecah montir lagu Kak Sultan. Mada Tuan Marido Pak, kau berubah Surabaya banyaknya makan daging korban. Alun memakan daging tu ladap mamse mada tua. Bakal Ada satu laida ada istilah patah hati di Bangalek do makati ya. Dananya lagi dikirim bintang di Bangalek. Ayo. Dan donyo lagi dikirim bintang di Bangalek. 1000 lah Bangalek. Mati lagi. Arista nyombak lah tak kalok kali deknyo puyan nyombak tu memang mau itu nah. Duduk di CC palalok. Mantap klasik malam kini ke boyal tekana jo kampung jadi nyobanda 10 ya bu ya. Jadi udah Arista, Endrawati dan Mas Raya. Zai Bakar Bengkulu ikut hadir. Mursidi Nevi. Salam dari Kampar minta lagu Ciuni anak si Pasan. Lain akan menggigitnya malam kau. Salam dari Yetirih Niel Udawan Ria Yetirih ya. Itulah jadi dosana baguro semalam suntuk kita semakin dake yaitunya malam minggu besok tu penendang kita adalah Uni Emma Balimbiang sama Uni Sal ya mak kawai sama tukang saluangnya saya tukang saluang tau Dabur Burmalin Sati. Nah itu informasinya. Kama diputar lengkok baliang-baliang dia geh dulu. Cupak mambiak lado. Oh, udah Harmen Malaya dalam perjalanan Dumai menuju Padang. Oke udah, hati-hati di jalan. Terima kasih bintangnya. Udah Harmen Malaya, hati-hati ya dah. Allah dan cuba batanam jagung oinan buahnya tanam gadang kini lampo oi kasadonyo oi lai bana oi banan kandung sadang bapiti mangkonyo sayang laban say banyak dasi ginyangyo kolai bana denai bapara oi nan lado para karapia lah jadi mumbang oi kasadonyo kolai bana den badun sana oi nan baminya campur jo ai oi cie tampe basi sia juo oi
badan batekang oi surang diri. Talang sarue oi basuaro nan lasair yang saluang jo nyanyi oi bunyi pantun bayi ibu-ibu. Oi deda kanduang aduh salahnya sapayananko dende mencari upe ka badan oi tibo juo oi nande luko mangkonyo padi oi denayube tak mungkin sanang mandanyu danyu raso sakinyo oi kodun sana bapilih-pilih oi kanan lai mangkonyo sayang nan bangsa indah oi di saponyo. nana bakanda jupa bialado bala guru swah pantun mai bolan kaduangai kolai bana dun sana kayo adipik wa dulu oe bapa na bare balu tarasoy bausao atunya na cepak mambiak lado Pak Wirdi jolen soyan kamanya yang malai dah mencogok malam ko sadang membuat perhitungan dah baat len soyan ko ke berangkek ke Malaysia itu informasinya tuh mah udah madistan mentari bah kau nak mencogok malam kini itu kan mak Sati tak bawa satu dek sibuk lo tuh mau urus baa supaya len soyan ko capek tabang ke Malaysia. Imbuan cie untuk pemirsa dari grup Rambun Pamenan Tangkele Usang atau udah Farhan Indra ya dah Jauda Putra Perdana maleh kami salam kenal lai. Terima kasih Mintu Susi 100 bintang. Semoga perjalanan Mintu bisa menuju tanah Jawa aman-aman saja di perjalanan. Sanang mana ti sialek menangasia ai tentu yo samoy nyek tu nyo balagu Mintu asni sanang lo ti nyek tu nah. Nampak lo maneti siko asanang lo ti mak gawai tu. Apalagi ti bolen soyan antah ke baa lo Mama Wirdi kita, Pak Wirdi kita. Ratok Bainar cik bu idin dujong lagu. Harimau selimpek idin lo dujong lagu ya. Di mana idin ka? Nak pula idin rayo ka? Hah? Lalu. Ya. Lalu idin lai. Pulang lah ke kampung lai idin. Din. Di mana ada selimpek din? Saya rumah din. Ya. Main malam itu Susi. Agi Ratok Bainar ko si idin lai. Alamu indah. Nanya dulu Ratok Bainar untuk idin. Bu Tika kirim salam kenal nih ya dari Ayetiri. Yap, salam kenal balik Ibu Tika.
Bakanda lagu iko biarlah kami mendendangan wainarai lain pulo kanda idin ko lagu iko onanyo kanda kanan kanduayu janyo alai tuanai bagura pailari saudangan laden dan malam kini oi dinai saja idin lare di rantau musim kowi ilo pulang lagi lare di rantau idin angkot tuanai Allah berbagi kasih sayang sakit senang ditanggung saja. Salamu ayah indah pulang namai himbau ayah juo namai himbau ayah juo naoi sampai hati ayah berjalan tidak mungkin nena babalik lain nakan duangoy ayah nanu sana tanyukan ayah indah ajo mandelai ayah indah oi jo mandelai nakan duangoy biar berbagi kasih sayang laka nasib oi tiba di badan nakan duangoy biarlah ayah indah pulang mendehkan lai menggadangkan baik oi babay pulang naoi Asidin dak jadi sudah makan dek mandangar atau naniko oi dinai takalokan ulang mandangakan kanai pire rang salimpe oi dinuo onde nyanyo alai idinai alah maidin tinggu itu sih itulah permintaan harimau selimpe idin bana di juang pantun meminta ka ratok bainar ada dari Banjarmasin lalamu ndak pulang tale pandai jo baso selimpe ta indak penasaran lo kami deh namo harimau selimpe galai din Bagi dia ini. itunya jangan lupa pecah montir tulah pencerahan itu ya pecah montir lagi dulu ke pecah montir Tunjuk lari. lagi ke pecah montir. Terima kasih Mintuo 200 bintang. Semoga Mama sehat-sehat selalu. Mama kini sedang duduk beropok di rumah kemanakan. Ikutiannya mana nah. Oi bagurau laki to dengan ladendang malam kini. Onangkan duangai
Kanta di manone kando takalo osada dudu ane talalo sajo kota gak bendera merah putih tampak dari ujang pulau tando nagari dalam parang kotuan lanakan duangai oh basa badulu bangu jeramli kalagu suane sudaiko asalai sabapa aji mananti elamo lambe lagu kaluaruo ay mamaca maca laria empeño sampai di muaro aku tuan la di Nandi bali abu kisarang alang napi buki ida kori poyo pambale sorangan hilang siang ide pusaroyo paca montir lagu bakanda kana asatakana dibaco sama lampu bianda sampai lagu kagunjainya asakan kanda kala indah tata gunai itu gurau jo SDCT jarang labatamu jarang basuh ainan kaset jarang mamului antuk penonton sana juga itunya lagi dulu kaparasean nih duit permintaan Bang Uje Ramli Parasean itu akunya lagu Bang Uje Ramli parasean nih duit
akan lai samo dibari bangu jeju lajanyo alai oi daripada kami sagalo indah malam dan sangku oh siang hari malam dan sangku oh siang hari alasari beladang timbakau sudah baraci baampai pulo bangu jerami baampai pulo oi wasari idui dirantau ne sudah sakit marasai pulo marasai pulo bangu jeram liai kandanang kandua ala dape derang banyak tolonglah dangan wedan dekan juang tolonglah dangan oi lama lenggang odinandare nan manangi tibo di rumah bangu jerami ojanyo alai ai kolamo pamban di bangko si budiman kuman dua barang bangu jeram liai oi nang kolamo badan coiko tagua iman badan mulai badan mulai bangu jeram diagih diputalengkok balik-balik diagih ke koto kulo cari permintaan Pak Samsu sudah tu naik lagu kepompong sudah tu Bukit Bunian sudah tu waktu habis Lah tua. Pak Samsu masih di Siko kok mama lah ikut Pak Kaben yang saya kau mayu lawan yang saya nak sentale keluar lagu lo betul lo rumah Pak Anwar bara bintawa lu 1500 Oilah coba dan tatangi separuh mati
kurang tangi dalam jantung Pak Uwailah dalam jantung hati-hati oto dikelo biar lambean asale sampai Pak Samsudin asalai sampai oi nakan ulang nyau coba dele bacara Pak Samsudin lai bacarai permintaan Pak Samsud dipunta lengkok baliang-baliang kasih rukam bakayu dari meninjau kita pindah ke daerah Solo permintaan Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo diagih dulu si rukam bakayu Kamis malam menonton di jalan apa mabuk ya hati-hati ya Pak mudah-mudahan lipek terkulai lah hendaknya lampu bawang terimalah lagu spesial untuk Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo si rukam bakayu oi nani tampia sudah dan tapi maroy oh baserakan oi baserakan oi ode mama oi alulai di nagari mangako kambioi oi basisian o jatuh amagu pamoy oi ayamatu orang sirup kamoy maen lo kayu di lereng deoy oi pandakian oi pandakian oi ode hoi nanti kapuang mau taser maluai sayang mangkati oi nyoma nyalan salore badan Pak Zulfahmi oi dari kampung panjang jambatan Makati Indo di talang tonggang dua Makati dewa laili oi
surukam bakayu permintaan Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo. Ayo. Tatompang pulo makati dujong pantun ba itu gurau samalam ko ditukar lengkok baliang-baliang dia ge kasuayan mai keturun permintaan Udamadi Sultan Mentari yang berada di Kuala Lumpur Malaysia. Jangan lupa maisi ketidiang bagurau lama sampai pagi 16 tanggal 16 hari bulan ko sanak kesadonyo atau himbauan dari Pak Madi Sultan Mentari yang berada di Kuala Lumpur Malaysia. Tuh dia ge dulu kasuayan mai keturun. Tio Ari Jaya Kalada Damadiai de bangsa hidup sampai kini, oh sampai kini, oh Damadiai. Anak kandung kalung lagadang ayah kandung kini ilapai pai dawaba ali lai mandekan dua hati katangi Damadi Sultan Mentari ay kita taguakan iman di dadu iman di dadu nangkan dua awak kete ayala mati alamai padaka sansaro oi kasansaro oi lanang kota den tabu jamai rumah Damadi Sultan Mentari Rato tagi bayi ibu bayi ibu Tuhan
Rais Bersatu. Mak KB mana pimpinannya? Iya. Bukit Bunian panjang 7. Sungguh pun mak KB nama kandak iyo Pak Uwa bana dujong pantun. Pompong permintaan mak ola. Den bilai bilang Depisar Caniago Gumboro selamat malam. Bara minta awak lu? Bara? 1.600. Tidak kira tok baling kalu sabalun kapompong permintaan udah alwan real basaba maolak samintaro. Ratok balingka alwan ribana punya lagi.
Nabila Saputri, selamat malam. Palingka di lingkuang bukitnya sama deilala. Tarantang jalan ke maninjau, yo ke maninjau nan kandu agai. Lamun wajatu amanan laju tangi tawari yang surang lai dusana tak menyilau tinggi nagari Rambalingka tampak dari bukit tinggi. Kampuang Siano di Sabalayo, di Sabalayo nan kandu agai. Di mande tolong iyo walaupun hidup kami mereka kami hobi biaya kau indah bukit nama lingkung tampak nagari sakuliliang. Baraka pue mato mamanda, mato mamanda kawan dan satanga sipai dusana kan disangkolai kamamimpiang cuaya mato badan pulang Balingka jarang nyobanya sabalai lia kampuang gantiang. Kampuang ambatan dopulo, oya dopulo nan kandu agai. Dinune urang badusana dan sarupoang wajota piang nandi awasa hari silau
memisahkan kita malam kini karena besok pagi kita akan melakukan aktivitas pulau di samping kondisi kurang segeh semalam nangku. Dusana STCT di mana saja berada, ko jangku latasuo. Kita ulang bagurau tentunya di kami malam di jam nan samo. Satu kali pertemuan lain sudah tu kita ke bagurau semalam suntuk. Dusana lagu penutup semalam kini ditutup jo jalu-jalu baitu gurau nan biasa. Basabar dusana dahulu nandak lagunya nan nindak tabauan semalam ko. Dia gi dulu kajalu jalu.